Horlama ile birlikte gece uykuda nefes durmanız ve aynı zamanda gündüz uyuklama hali, dikkat eksikliği, konsantrasyon güçlüğü, baş ağrısı gibi semptomlarınız var ise uyku apnenizin olması mümkündür. Uyku apne sendromunun teşhisini koymak için bir gece laboratuvarda polisomnografik tetkik yapılmalıdır. Uyku apnesi teşhisiniz konduğunda cerrahi tedavi ya da gece uykuda kullanacağınız solunum cihazlarıyla farklı seçenekler sunulabilir. Uyku apnesi tedavi edilmediği takdirde ilerleyen dönemde yüksek tansiyon, kalp damar ve beyin damar hastalıklarına yol açabilir.